dużo jeżdżę na rowerze. Chciałem jeszcze nakręcić parę kilometrów przed sezonem. To się akurat wybrałem do Alicante, do Hiszpanii, bo najlepiej miałem tutaj wyjechać i dlatego, że u nas jest dużo zimno i tu jest lepsza pogoda, to się akurat wybrałem do Hiszpanii. Jestem tutaj sam, więc z trenerem rozmawiamy przez komórkę i robimy treningi i tam codziennie to nakręcę około 90 i 100 kilometrów. Jest tutaj pogoda super, jest tutaj cieplej niż u nas w Czechach, więc super. Sprzęt już mamy gotowy i wszystko przygotowane do tego sezonu. Jak mówiłem, teraz miałem ostatni tydzień wolna, więc wybrałem się tutaj do Hiszpanii. Czuję się bardzo dobrze, więc tylko czekam na ten sezon, żeby rozpoczął się. Teraz w początku sezonu mamy dużo treningów, dużo obwozów, więc dobrze, że już by była pogoda i w Polsce i moglibyśmy pojeździć już na domowym torze. Znamy się z chłopakami już chwilę, więc cieszę się na ten obóz, na to zgrupowanie i mam nadzieję, że będzie nam się wszystkim podobało. Mam nadzieję, że jak wrócę, to będzie tak sama pogoda, bo mi się podoba. Thank you.